nej sawv daws tau txais Yexus txoj koob hmoov. Rau qhov tias tiag tiag ua li thaum Yakhauj hais uas Yakhauj paub os no yog, tab sis mas nej paub tab sis ua cov paub ntsis tiag tiag. Nej cov me nyuam paub os, tab sis kuv tsis hais. Nws sib thab los Vaj Tsub Txoj Koob, sib hlub, sib hlub. Sib hlub Vajtswv peb nyuaj nyuaj siab rau nej, yam nej tsis tau sib hlub Vajtswv muaj npaum nej ua siab ntev, nyab hlob los yam nyab nyob, nyab nyob. Neb ua niam ua txiv neb sawv tsees no neb ntawm Yexus lub npe foom koob mus rau nej ua tub ua nyab kom nej tau yam no, kom tau yam no, tau yam no, tau yam no, ua no no ntag no hos. Haleluyas. Tswv Yexus, yog yus yog ib tug neeg txhaum nyob rau lub ntiaj teb no los yog yus yeej tsis muaj peev xwm dab tsi li. Tiam sis yus yog yus tau tej me tub me nyuam no nyob ua npoj ntws lawm, twb yog koj txoj koob hmoov uas koj pub rau peb txhua leej txhua tus. Peb yeej yog vam khom koj xwb, ib puas tsav yam koj pub mus li cas rau peb los peb txaus siab rau tus koj pub rau peb lawm. Koj twb pub cov me nyuam no muaj koob muaj hmoov, muaj nyab muaj txiv, me nyuam xib hwb xib hwv los lawv xij ntiag tag tib si. Ces yog li ntawd Tswv Yexus, nyuam yaus zoo siab thiab ua koj tsaug kawg nkaus li. Thov koj foom koob hmoov lub sij hawm no lawm tod kom cov me nyuam no tau txais koj tej koob hmoov thiab koj yuav tshem tej kab mob kev nkeeg uas los raug rau txhua leej txhua tus, koj yuav tshem tej ntxwg nyoog tej kev phem kev sib cav sib yws tej ntawd kom ya xam tag tib si. Lub sij hawm no lawm tod kom cov me nyuam no txawj sib haum ib leeg ib leeg hlub raws li koj txoj kev hlub, koj niaj hnub yuav qhuab yuav qhia yuav ntuas kom lawv txawj ua lub neej haum koj siab rau koj tau ntsej muag lawv ua ntej xwb. Tswv Yexus, yog li ntawd lub sij hawm no thov koj, txawm yog leej twg qaug zog lawm los tus Tswv, koj yog tus pab txhawb, tus twg muaj mob muaj nkeeg los koj yog tus yuav kom kho sawv daws lub tej mob nkeeg. Tus ntxhais yau no los nws muaj mob tiam sis mas nws kuj xav ua koj tes hauj lwm thiab, thov koj pab kom dab ntxwg tawm nws lub cev mus thiab. Yog li ntawd koj foom koob hmoov rau tej ntxhais tej vauv huv tib si, txhua leej txhua tus kom tsuas ua lub neej ua vam coob lawm yav tom ntej xwb. Yexus, koj tib tug koj twb los rau lub ntiaj teb los yug, koj los tuag theej peb lub txhoj txhim peb lub txim, koj nco ntshaw txhua peb sawv daws tag huv tib si lawm. Yog li ntawd peb yog cov me nyuam tiag tiag, peb thiaj li hnub yuav tau koj lub npe foom koob hmoov pab rau peb txhua leej txhua tus xwb, kom kuv cov me nyuam no nyob kaj siab lug, nyob zoo siab hlo lawm yav tom ntej xwb. Nyuam yaus zoo siab ua koj tsaug. Lub sij hawm no lawm tod, kuv muab tej me tub me nyuam lub cuab lub yim, lub neej tag nrho tib si tso rau Vaj Ntuj Pawg koj ua tus saib xyuas tsom kwm rau yav tom ntej xwb. Ua tsaug los ntawm peb tus Tswv Yexus lub npe. Amees.